Nyamache, Sengera, Chemang'ina, Nyamagona, Tabaka, Nyamarambe, na Nyamwebange. Erina ria chiromo ri'amasabo, gocha ase obwango tokonye gosesenia. Ase amarieta igo nkorokwa Ruth Kwamboka Maubi, HR, korwa ase ekampuni y'emegondo ekorokwa Engineers korwa aria ase omochie o Nakuru. Nkobarigani mwensi ase omoyega bw'okoenana chititle deed goetania chimia isato, oyio orabe ase omochie omonene o Nakuru, orabe chitariki ikomi na isano emo omotienyi o ikomi na kabere, nkobarigani mwensi, karibu sana. Engineers Land and Properties Limited, secure your future with us.